Nos ta 10 aña mas leu, pero ban bèk 10 aña pasá. Abo ta parti di Astec kaba. Kiko a pasa 10 aña pasá? Kuantu tempu bo a prepará pa bo por yega na e dia ku bo bisa desde awe, bo no ta meld mas na Playa, pero tur ta meld na Barcadera? Bon, Patrick, esaki sigur ta un trayektoria basta largu na banda di parti formal ku a trata e konseshon, ku ya a kaba for di aña 2010, ta un proseso di un tender internashonal ku finalmente, despues ku partidonan eksterno a kai afó, Astec a keda komo partido lokal, komo esun mihó prepará pa por a gana e konseshon basá riba e rekisitonan ku a wòrdu delineá pa Aruba Ports i tambe Land Aruba. Na e momento ei, a sigui e proseso formal di firmamentu di concession agreement nobo, ku a keda kla na 2013. Desde e momento ku a firma e concession nobo, desde 2013 pa 2016, a tuma lugá eigenlijk e preparashon grandi nan. Anto esaki ta enserá tur loke ta nesesario pa por konstruí e waf nobo, e parti infrastruktural, e parti di edifisionan, i tambe e parti di tin e ekiponan apropiá. Entre otro, e proseso pa e gantry crane, ku ta e kurason prinsipal di e waf di Barcadera, ta un proseso di 2 aña i mei, ku a bai na tur e planning, tekening, engineering, tambe bishitá e fábrika, kuminsá produsí, pa por zorg pa e crane aki bin di forma apropiá, ku asina Barcadera por konta ku un crane ku ta bai dura por lo ménos 25 aña. Na banda di esaki, mester a prepará tur nos empleadonan pa e realidat nobo. Aunke ku e trabou ta keda práktikamente den e mesun liña, pero e konsepto di bin traha un waf nobo ku logístika moderno, ta trese su kambio i ta trese su retonan kuné. Asina ei, entre otro, Astec a kontratá un Terminal Operating System ku ta bai funshoná komo e serebro di e waf, e serebro di e forma ku akinan tur e containernan ta wòrdu digitalmente aloká i tambe e terminal ta un planeamentu total kaminda ku na momento ku e kliente yega na porta di waf ya kaba e sa na unda su container ta. E sistema aki ta algu ultra moderno i ta algu ku a drecha nos turnaround time inmensamente. Na unda ku, por ehèmpel, na Playa ta dura 25 pa 30 minüt pa un container, aki na Barcadera ta dura apenas 5 minüt. Esaki ta kambionan grandi ku a hisa efisiensia i tambe ta kontribuí ku nos klientenan por ta hopi mihó i hopi mas ágil pa deliver na e kliente final.